В ім'я Отця, Сина, Духа Святого. Miłość naszego Knieza, zbożnika Jezusa Chrystusa, a lubość Boha Otca, a zgromadność Ducha Świętego budź z wami wszystkimi. Lubi bratce, lubi sotry Kniezu, lubi osadni, znowu przykładamy, żebyśmy w hodownej radości zgromadzeni przebywali tu dla naszego Boha. Prosimy, żeby On na nas mile podał, żeby nam podał, coś kuliśmy zryszili. Uznawam Bogu Wszechmocnemu, a Wam wszystkim, co się mile zryszili, myslo, ryczo, jednajo, a dobre zajmie. Moja wina, moja ukonana, dohoda proszę. Zbożnym stajnym Kniežnu Mariju, všich angelów a światów, a was wszystkich, modlcie się za mnie, ke Kniezu naszemu. Smij so nad nami, Knieże, przetoj zryszliśmy przed Bogu, bo pokaż nam, Knieże, swoją smilność, a nam swoje Smij se nad nami, všehomucne a miłostčivé Božo, a spušťuj się nam rychy do wiecznego żywienia. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Chwała Bohu we wyżynach.
Modlmy so. Knieże Bożo, daj nam nasledować, štož čestčimy. Zobychmy nauknęli, tyś neprzeczelo lubować. Świecimy Cię niebieskie narodniny toho, kiż wiedziesz so modlić, tyś za swoich przestrzegariów. Tak se Tobie dowierujemy przez Chrystusa naszego Knieza. Czytanie z apoštolskich skutków. W wonych dniach czynieše Štěpán pełny miłości a mocy między ludom wielkie dziwy a znamienia. Tu postanechu niekoci zakmienowanie synagogi Libertinów, a cyrenejskich a aleksandryjskich, a tych z Cilicji a Azji, a wuryczowachu so ze Štěpánom. Ale nie możachu wobstać przed jeho mudrością a duchom, z którym ryczysze. To słysze, rozszczaczychu so w swoich wutrobach, a krzypiachu z zubami na niego. Wun pak polady, pełny ducha Święty k niebiu, a wulada krasność Bożu, a Jezusa k prawicy Bożej steja a zawoła, lej, widziu niebio otworene, a Syna Człowieka k prawicy Bożej stać. Ale woni zakrzyczachu z wielkim wosom, zatykachu się w uszy, a walichu się jednomyślnie na niego. A wustoczychu jeho z miasta, a kamieniowachu jeho. Świecy położychu swoje drasty k nogom maj młodzieńca, kiż zaujrykaše. A kamieniowachu Štěpána, kiż so modleše prajo, Knieże Jezuso, przyjmij mojego ducha. Potom na kolena padnuvši, zawoła z wielkim wosom, Knieże, nie liczim to za rych. Tole prajuši, usnu w kniezu. Słyszeliśmy Słowo Boże. Alleluja, alleluja. Żonowany kiże mienie kniezowym, bo je kniez, a won je so nam zawyścił. Kniez buď z wami. Słowa Świętego Zczynia po Mateju. We wonym czasu prawi Jezus swoim uczomnikam, ladajcie so ludzi, dokeż budzie ja was na sudnictwa honić, a swoich synagogach szwikać. Przed bohato a kralów budzie ja was wodzić miedla, im a pohanam k świeczeniu. Gdyż pak was przepodadza, nie starajcie so o to, jak abo što macie ryczeć.
Dokež budže vám tie hodiny dáte, što máte rečeč, přetož vy to nejste, kiž rečiče, ale duch vašeho Otca reči ve vás. Brat, pak podám bratra smrči, a nan syna, a dzieci postanu przeciwo rodzicielomaj, a zmoria jeju. Budżecie hidzeni wote wszystkich mojego miena dla, sztuż pak hacz do końca utraje, budże umożeny. Ewangelii naszego knieza zbożnika Jezusa Chrystusa. Lubi bratce, lubi sotry kniezum, lubi wasadnim. My svědčíme hody, tež dženca. Hinak dre dženca hač čera, ale hody. W 8 dniu toho so hody svědča, oktawu zakończymy 1. januara. Kemše dżerża so dżens w czerwonym ryzle, dokež wopominamy martraria Szczepana, 1. martraria cyrkwy, który się przelał krwi swojej wiry dla. Wun był kamienowany. Saul, pozdziejszy Paweł, bie pudla. Kiedy było wasze nadrasty kamieniowarium? Wczoraj miachu Jangelio wune Bart. Dženca stehi doroščene muž v fokusu toho, što je se nam do rozmyslenia da. Jangelio spiewachu o pokoju, Szczepan da so do dyskusiju. Pastorio kwatachu k dzieciatku, ludzie so rozoreja, słyszo o Jezusu. Pastorio nadem do zbożnika, Szczepan dała świadczenie o skrzyżowanym. Zbożnik budzi w ludziach nadzieję. Szczepanowe słowa są jasne odpokazają. Nie bojcie się, by centralne słowo wczorajszego dnia. Szczepan bierze dżens niebojaznie na so wielkie ryzyko. Wczoraj świadczamy, że dzieciątko formuje lud po Bożej woli. Dżęca rozmyslimy o tym, jak poda swoje żywienie tun, któryż był po Bożej woli formowany. Wczoraj się dowiadujemy w uwachu, wszyscy się uwachmy, że narodzi się umożnik, któryż nas z rycha uwiedzie. Dżęca se nam woziwi, muż se zabije, któryż widzi niebio w tym rene. Pastorio powiedział o tym, że a jak bychu Boha zetkali w żłobieku, dżęca zapraszamy, hać nie jesteśmy my nitko naredzi o tym rozprawu dać. Jak je z Bohem za nas. Maria nie wiedziała prawie, co to oznamienia, co się jej stanie, a rozpomina się wszystko swoje utrobie. A my rozmyslujemy, że steju ja. Sem ja zwolniwy zjawnie k swojej wierze stać, k tutej mojej cyrkwi, biskupstwu, wosadzie. Szczepan lada w rozsudnym bokomiku do niebies. Tam bula da Bożu krasność. Z nim swymy też my tutu dimensju nawiadomie brać. Kiżo przez niego wuladamy a poznajemy, sztoż so nam otwiera przez naszą wiru, je żywienie pola Boha. Spoznajemy, chrześcijan nie może się uwinąć nadawki o wierze świadczenie dawać. Gdyż to, co za siebie przyjmujemy, potem zwieścimy, to, co zmieni moje właśnie żywienia, mam mieć jasny cel przed oczymi. Jaki to je nasz cel?
Gdyż hľadáme na naš jedny dzień, se rozmyslimy, na čo so vážnosť kładzie, potom drobimy rec, nie? Wulke auto, ladane dwór, przypoznate dzieło, osobity tytuł, to nie jest ten cel chrześcijańskiego żywienia. Cel są zbożność, niebesa, wieczne zboża. A odpowiedź mamy jednać. Tak ciężko, każ to je, ale hody nie są jenoż bezstarostne swiedzień, gdyż hodam słusza śmierć. Światło, któreż so nam ze żłobika dari, niech je nam troszkę tak, każ jutro nie pomio dobycia, niech je nam sygnał swoje przewinene. Lubość je dobywa, co nam daruje. Jezus sam je tuta czysta lubość, bo namawia nas, że mamy widzieć a wiedzieć, że z nim so stowarzyszy, ma bulkotny przychod. Na świecie pak czerpienie nie jest uzamknione. Nikt tu pak nie będzie sam nasostajeny, ale we prawym okomiku so Duch Święty każdemu z nas dari. So możemy odpowiednio reagować. Szczepan je runie za to prawy przykład. Wun je został swirny. A na końcu je samo namakał słowa wodacza, też swoim krudowarjam. Od Szczepana wukniemy, wira trzeba woprawdzitu zmužitost. Niech Bóg nie z nas zneuhotuje. Amen. Modlimy się k Jezusie Chrystusie, kiż wiedział, że będzie Jeho uczomników przestrzegać. Daj wszystkim wierywym zmužitość, zo bychu so niebojazne k Tebi wuznawali. Wozjawni so izraelskemu ludzie, zo by Tebi Mesijasa spoznał. Daj przestrzegane moc, zo bychu so za swoich nepřečelów modlili. Przyjmij naszych niebojich do swojej niebieskiej krasności. Przetoż Ty umożlisz wszystkich, którzy zostawają wutrajni, aż do końca. Tebe budź dziak a sława wieki na wieki.
Modlmy so. Knieże Bożo, przyjmij dary dżęsniejszego wopora. Przynoszamy jun wopominają krasność i śmierć świętego martyrja Szczepana. O to prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Kniez bądź z wami. Pozbieńmy utroby. Dziękujmy so Kniezie naszemu Bogu. Woprawdzie je hudna, sprawne, zdobne a spomożne. Zoso czystajnia szudze dziękujemy Knieże Święty Wódcyszego, mocny, wieczny Bożo, przez Chrystusa naszego Knieza. Wulkotne je potaństwo Jego naroda, dżęca je so wun niewidziomny Bóg, widziomny człowiek narodził. Przedewším je wiekami rodziny je zestupił do naszej czasności. Wun chce všech poraženych pozbinić, všej stwobie przyniotną janość wrócić, a zgubeného człowieka do swojego Bożego Królestwa zwołać. Toho dla tyż my, ze všemi angelemi chwalimy, z radosću wyskają. Woprawdzie światosy Knieże, żołosz je światoscze. Toho dla przykadzamy przed Twoje obliczo, świeczo zjednoczeni z całej cyrkwiu, wulce światy dzień, na którym się święta Maria w niezranionym knieżnictwie świętego umożnika porodziła. Przez niego naszego Knieza zbożnika Cię prosimy. Posvědču te dáraj z rosu svojho ducha, zobyš te nam było i ciło a krwi naszego Knieza Jezusa Chrystusa. Predać so wun dobrowolnie czerpeniu uda za wun chleb, dziakowaše so, wamaše a podajun swoim uczomnikam prajo. Zmicze a jest czeszice wo toho, to je moje ciło, kotreż bude za was podate. Tak tyż zaun pojedzi keluch, dziakowaše so zaso, a podajun swoim uczomnikam prajo. Zmicze a picze šice z niego, to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krwi, kotraż bude za was a za mną przelata k odawaniu grzechów. Czyńcie to, na mnie wspominają. To je potaństwo wiary. Amen.
Wspominają tuż niebieskie wódce na Jezusowu śmierć a zrowa stanienie, przynoszamy Ci chleb żywienia a keluch wozbożnienia. Dziękujemy Ci, że Sy nas powołał przed Tobu stać a Ci służyć a prosimy Cię pokornie, zgromadzuj nas, kociż używamy Chrystusowe ciała a krwi, Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj, knieże, na swoją cyrkiew po všej zemi rozbrojenú a udospełniujúbe ľúbosti. Hromadže našim babmšom Leom, našim biskupom Heinrichom a ze všim duchovstvom. Spomnij tiež o našich bratrov a na naše sotry, ktorí sú umreli v nádžihi zo zrova stanu a přijmi ich a všetkých zemretých do svetla svojho obliča. Smí so nad nami všetkými prosimy Cię, spošť nám wieczne živenie. Ze zbožnej Boha Rodzicielku kniežnu Mariu, ze sviatými apoštolami a všemi sviatými, kociž so Ci ze všech vekov spodobajú. Zobychmy Cię kładili a sławili przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Niego z Nim a we Nim dała soci Bożą Wszechomocny Wódce w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordozność wieki na wieki. Modlmy się, kajże kniez nas uczył. Ojcze nasz, idź w niebiosach, zwiedź Twoje imię, przyjdź Twoje królestwo, staj się Twoja wola, dajesz nam chleb na ziemi, wszelki chleb nasz daj nam dziś, podaj nam nasze winy, jako my też podawamy swoim winnym, a nie wiedz nas do spytowania, ale umoż nas od złego. Umoż nas, knieże, od wszego złego, a daj mile pokoj naszym dniom. Zmień się nad nami a pomhaj nam, zobychmy od grzecha przeco swobodni, a przede wszystkim zamuczeniom wieszci oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Gdyż by so Chrystus narodził, wozywiachu Jangelio Boży pokoj ludziom na ziemi. Tuż prosimy, knieże Jezusa, wieczny Bożo, wierzo pokoja, nie lada na nasze rychy, ale na wiru swojej cyrkwy. Daj jej po swojej woli pokoj a jednotu, ki se żywa a kralujesz wieki na wieki. Pokoj knieza, bądź stajnie z wami. Lejcze jenio Boże, kotreż zebiera grzechy świata.
Modlmy so. Dziękujemy so, Ci, Knieże, za Twoje mnohe smilowania, kajś si nas przez naród Świętego Syna umożnił, tak nas rozraduj ze swiedzeniem Świętego Martyrja Szczepana. Bo to prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Jutro opominamy rocznicu 100 lat kapałka Sredsy k wspominaniu napadów prvnej światowej wojny. Kemše su doponawe dziewięcich, potom po kemšach dżemy procesjon, za ten czas so różoc modlimy 2 albo 3 sztuczki, dalekoż tam ten czas dosaha. Deleka przy kapałce so potom zromadnie pomodlimy za wszystkich, którzy su w oporze stali wojną, wspominamy na naszych zemretych, a tam so potom po kończnym pożenowaniu też wszystko rozpuści. Wczoraj ste zemrywaj z osady Gertrud Rentsch z Wudworja w staroby jena 90 lat. Patrzo pustego wieczora za nią je pundzielu 29.12 16 do 18 godzin kołanie requiem z tej wutoru 312 15 godzin. Wszystko będzie w niemskiej ryczy. 25. runia w starobie 970 lat Felix Bedrich z Worklec. Patrzo pustego wieczora za niego je wutoru 312 17 do 19 godzin. Kołanie a requiem z tej sredu, jena 312 do poniewy 9. Kniez niech daj zemrety maj wieczny odpoczynk. Niech odpoczyte Bożym pokoju. Kniez bądź z wami. Niech was pożenuje mocny Bóg, Wódz, a Syn, a Duch Święty. Amen. Dziecię pokoju.